Tipra Motha o tini join khlainai Pacharthal constituency ni Rajiv Chakma bai Jiten Chakma ni netritwe tini prai oro 10 jon social workers rok, somaj bai kwrwng tongnai borok rok Greater Tipraland ni dabi no somorthon khaiwi Tipra Motha o borok tabuk jogdan khlainai. Oro lamjak soknani bagwi chini senior leader Ananta Debbarma, leader Hollywood Chakma, Anthony, Lemon haiti borok rok oro chwng bwchalaijak. Ebong Rajiv Chakma, Jiten Chakma ni logi phainai chini takhuk chwngno lamjaknani bagwi flag yapharnai chini leader Ananta. Long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. 28শে ফেব্রুয়ারি পেচারতলির তরফ থেকে জিতেন চাকমা এবং আমি রাজীব চাকমার নেতৃত্বে তিপ্রা মথাতে কাজ করব এবং গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডকে আমরা সমর্থন করি। সবাইকে নমস্কার।